Ase umuyega bwa matanga ayoko mwenya omuga kadishona yema oyore tato mwabo omwemsebe wodi yabwe kanga polo kombo nigo chibura buru cyabachiko enekiwa neye magega yo monogeri we county assembly ya Kisii Dr. Philip Nyanumba abaga kumwariga ni umugavana we county ya Kisii Paul Simba Arati kokwana magega yo muchumbe gosemo chumbe o South Mogrango Sylivanus Osoro ataraba kagokwana nigo chibura buru cyabachiko enekiwa chinga kiarati atene nagokwana ase ngakiecho egari ya chaka korutwa amagenana bantabo barenge ase chinsemecho nonyana bonigo yabetereria abari abaikirana asumuyigo gwa matanga goseberekana so gotama gochia ase chinsemo au kobwatkana nege korekyo. Osoro, we cannot accept in matanga bwana kachini. Ebi ashare binebibe. Komu wandeli baga onyekao kwa baada. Akae chini. Ntogo sali matanga. Abantu kurumambi ba kolerega asingia. Wewe wacha kutishia askari. Wacha bwana Osoro sisi kaa chini. Hakuna vita hapa. Askari wa kazi yao na lazima amani ikue. Tafadhali. Abantu baminto